tau naccarita na. Nah, aku katena, na ero' injo aku datti tau bere-bere. Nah, Indonesia bisa mita. Anu deh, la'bu-la'bu butu saya anu. Caritana. Ini asing battu ri luar negeri. Ri Arab Saudi. Napakalu ia. Pada sulepe ri aya'na to. Nukkuruki, 10 meter la'bi. Battu ri Inggris kamma tongi, napakalu tongi ri aya'na pi 10, ai, 10 tongi meter la'bi, tama Indonesia. Nampa beja, tama jappa na ta'rompa. Anu ta'rompa, na ipantarangi kappa. Ipantarangi kappa, ulunna nyoji. Bukan. Katanya butuh pesawat. Bukan ini. Kenapa nakkulle katte nganu? Nakkulle ta'rompa. Nah, apa kepantaran jolo timungang anjo ulunna na. Nah, ini mate aku mau kaleng-kaleng. Bukan iya, aku paling menengari ya, gang-gang, saya makan, coba mai ceritang. Nangawa carita nih. Sambung-sambung ini. Sambung-sambung, teai kau battu ri negeri. Napakalu iya. Apa ulunna pantarang ji bere. Sauki. Aja pantang. Nangawa ta'rompa deh. Ulunna jaga tinggal di pang. Bukan teh sama orang tuh butuh menakaman. Lebih, nah, ngapa nih gondolo ji, nah, bajiki. Nah, coba sabing ke pantama anuta. Nah, katena kasiaka, nah, ai, pacce. Coba mau tue, apa tahu ulunna antama. Lompo dulu. Nah, kenapa tau lompo kau lompo? Antara itu, nah. Kukana nakke nuntang apa nalumpukang ulunna, nah, apa kau ngana apa nu kau di gondolo, pantama ulunna kusipue. Apa kita goyang aja, nah, tena kugoyang anne ke lalang aseng. La ilaha illallah. Siapa tantangannya? Bibi mo?